Yamate eyo yasiria banchwa baba banekorwa ase chinsemo chieritongo nyamakoroto nigo yasokire na kugania obene bwabo kwenekiwa gukwana nigo egati yabo bategerete nigo bagoteba bamenyerete obwoba ase bono nigo bamenyete bongina rome imeye wodi amagombo aigano bakoroberia buna abamate babo agochia kwenigwa Polycarp nigo tumanya Yamari abane abo bazira ubugima bwabo ase mu basukano bw'umuriro inseme cy'amatongo nyamakoro to imeye wadi yagesime bunga yabo gututu bw'amasaba nigo bamenyira mono bo bananene bari batigara inyerekane nka mayaga yabane gusira ubugima bwabo wigo bane nigo batigaire abo bono bamenyete umago korobo insemo chi ewadiga ya magombo nkwikaga gastokomere namoni amategega Cleovas Kenga uyurumonagari bwe amategega gakwerera injira bagendere ko bagwetere imicande minene n'ubwoba ubu bayirire baroboka abanyene kumwanya kuro igasaje igasansambetwe asikeri ngamba bwati morembe nabono nigo amenye tongina koro eli kurobeli amatangabo musoti umindo atigeta abana bane unamwatikire kuigwa abanene onango basabanga akimukonye family abana abanyole stili haki yao ikiera konya twate biunga tutindeke emebireye umanye mutararekana but ngo akere county commissioner ya Nyamira ngambia mono ekiagera arule ogochika abana abanyole haki yabo egere amasisha maye kogendera imibango na tokonye korera ikiera gari bona amani teyero igo gano sobo chaki yo urengo yo mabase bari basambitwe igente kerenge kenene twataka kubakwanira sebo imambi yabo nerina ntubwa tukugania konesa na se familia okugania ugosire familia egere ebyuke ondo byansi orumuntu kondo korangaria igira abantu bagukwa bana somoje batagere batindekwe ibintu by'abana byasira byonsi pi nyombe icyasira nabakora kwa nokone sana igorenda gakyo ondo byansi uri bwatomo yumuya abona kirare gusabanga oramboro koboko okonye familia yamategeka nigo yagendere ko bagegusaba obwene bwabo kwene kigwa asaba bakere ngambi mone gati abarayi bali baso iri okoboko kwabo iri kubasire gati abo Pito Mwanza omusikege Sami Jerusha Momanye Diuki Masira Jeremiah Migosi na egati yabarayi bande nabongo akambi yamone swali barule egitoro kyabo deputy governor majority leader Duke incoming senator Jere Koli Jeremiah Migosi Koli Jere Mugambi Mwanza anene mono our women rep Jerusha, we thank you very much for your concern and for your support. Not only those, there are so many tuganiti bato ikange banyale wakonya bana such that nabaru mambi mbacha kolirangonya babiri baitu batachiete angantu abaiga ntubwate etil number ere 60 96 124 and whoever wants to talk to me number yani ere 07 10 84 60 75 omwelio ye amategeka nigo yesokire na kugendera kubulia abarayi bomoyo bwonje gwesokia bunenjire ya moyo ko basirire banyariko bakwene kinangurubeli baramatanga yabo igabane eliyo banyariko bako batindekamo na amaskani na bwigo asebaganiri obwene bwabo kwene kiwa boronge na gusiro bwikirano wano nale gusaba gaki onye kubwato wanje okuya abayishimi kubonsi bigaki mumbwate okoboko eliya abana baye ni waso asomulembe baminto mbiyamo nasogocha nandi mbiyamo no mwachakire kurambura okoboko asa abana abachakio minto batigaire nonye mbali batoigwete asembe omuna togokwanaiga gaki oyunyasara akune akonya abana bachakio minto na chakio minto acha gotenenia gisako kyaye gingo ripoteri getasini kya wanjete kya gatembe korwa sechi nseme chiga cha ewadi ya magombo waigo imeyagisima ebunga yabo gututwa masabe county Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara